Агранатомиот, апулемиот, атанкқәа, ахысра уҳәа еиуеиԥшым арратә техникақәа рыла иахьынӡеиқәшәо дара русушьа атәы ддырбарц азы атәылахьчара аминистрра иахьа араион ахадацәеи аминистрцәеи рзы еиҿыркааит аусмҩаԥгатә. Артиллериа, акәылӡтәы техника, еиуеиԥшым аџьаԥҳаны, ажәакала, аибашьра даҿы ахархәара ззыруа атехника цәырган атәылахьчара аминистрра аполигонқәа руак аҿы. Араҟа апрактикатә ԥышәара иахысуан аминистрцәеи ҳтәыла араионқәа рхадацәеи. Ашьыжь асааҭ 10 рзы азыҟаҵарақәа ирылагеит. Аполигон иахшан хәыхәҭакны. Уаҟа ахархәара ззуа атехника гылан, раԥхьа азыҟаҵарақәа ирылахәыз ирзеиҭаҳәан урҭ русушьа, инарыгӡо афункциа атәы, анаҩс ирыман алшара абџьар ахархәаразы. Идҳарбоит иахьа ҳаруаа рхы иадырхәо абџьар ишадырхәогьы. Аполигон аҿы ԥшь-ҭыԥкны ишаны иҳамоуп артиллериа, миномиот актәи аҭыԥ, аҵаратә ҭыԥ, аҩбатәи аҭыԥ атанкқәа, БМП, ажәҩан хызҩо противовоздушные средства ҳәа изышьҭоу, ахԥатәи аҭыԥ стрелковое вооружение, аԥшьбатәи аҭыԥ атанкқәа ҭазырхо агранатомиотқәа, ахәбатәи аҭыԥ беспилотные летательные аппараты, иахьа ҿыц иҳамоу, ҿыц ҳархәҭа хәыҷы иалагыланы иҳамоу абџьарқәа роуп. Атәылахьчара аминистр ас еиԥш азыҟаҵарақәа ирзыԥҵәоу аамҭа инақәыршәаны лассы-лассы имҩаԥыргалоит. Уажәтәи азыҟаҵарақәа анапхгаратә еилазааразы аоперативтә мобилизациатә ҽазыҟаҵарақәа ирызкын. Уи ихы алаирхәеит арбџьар мчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Бадра Гәынба. Товарищ главнокомандующий, с участниками сборов проводится практическое занятие по изучению вооружения, военной техники и их боевому применению в бою. Начальник генерального штаба генерал-полковник Савченко. Здравия желаю. На левом фланге вот за горкой артиллерийское вооружение, РСЗО, Д-130, миномёты с комплектами боеприпасов. Дальше бронетанковое вооружение, танк, БМП, бронетранспортёр. К бою готовы, руководители занятий готовы. Обучаем, мы уже прошли и выполнили упражнения учебных стрельб. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба хаҭала аҭыԥқәа зегьы рҿы днеины игәеиҭеит аҭагылазаашьа. Арбџьар мчқәа рыштаб хада аиҳабы хәҭа-хәҭала изеиҭеиҳәеит ицәыргаз атехника аусушьа, иара иаршәуа ахы ахьынӡанаӡо уҳәа. Атәыла Ахада Бадра Гәынба акәылӡтәы техника дҭалан ибеит, ахархәарагьы азиуеит. Ас еиԥш азыҟаҵарақәа рымҩаԥгара хымԥадатәиуп ҳтәыла ашәарҭадара ахьчаразы, иҳәеит Аԥсны Ахада. Иазгәеиҭеит аусбарҭақәа анапхгареи арратә мчрақәеи реимадара шыцхыраагӡо аибашьра аамҭазы. Иахьа иацҵоуп арратә ҽазыҟаҵара, ари зегьы аплан шьаҭа амоуп. Уажәааигәа имҩаԥысуаз амҽхак нарҭбаан арратә ҽазыҟаҵарақәа ирыцҵо, иахьа иазгәаҳҭоит ҳармчқәа рҿы иҟоу, ишьақәгылоу атехника, иара аҩаӡара, аҳаракыра, аҭагылазаашьа азгәаҭара. Иахьа ара иалахәуп араион ахадацәа, аминистрра аиҳабыра, избан акәзар, абри аимадара аибашьра аамҭазы аусбарҭақәеи анапхгареи арратә мчрақәеи реимадара акыр ҵак амоуп, аҵак ду амоуп, избан акәзар, иаҳараӡак ҳара иахьа иҳамоу ҳарратә ҽазыҟаҵараҟны арезервистцәа роуп шьаҭас иамоу ҳара ҳарбџьармчқәа. Убарҭ реимадара, русеицура, иахьа ҳхы иахҳархәо аџьаԥҳаны, аилкаара, абри зегь ауп изызку иахьатәи аҽазыҟаҵара. Аԥсны Ахада иара убасгьы ирбан ҳарбџьармчқәа ахархәараҿы ирымоу аԥырҩы дызҭатәам арҭҟәацга, уи аусушьа гәаҭан. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.